pequeña prueba de sonido aquí en el stand de Melo Sound of Music. La gente que nos está escuchando, ahí en la mesa tenemos un papel y una pluma para que apunten un saludito. Ahorita me voy a aventar un saludo sonidero. Apunten su nombre de su DJ, de su sonido. Vamos a hacer una grabación para probar un tema nada más. Y vamos a mandarles sus saluditos a todos los DJs que ya nos acompañan en este bonito evento Soundcheck 2022. De ese lado tenemos las plumas y el papel para que apunten su saludo. Y vamos a probar los equipos de sonido de Melo Sound of Music. Apenas estamos probando, vamos a darles chance unos 5 minutos para que apunten por ahí su saludito y mandarles un saludito con sonido del picudo hoy acá en el stand de Melo Sound. Inge, háblale a Inge, por favor. ¿Dónde la tienen? ¿En cuál canal está? Ok, todo listo ya. Hey. Dos. Ok. Ok, jóvenes, todo listo ya. Vamos a dar inicio con el saludo sonidero. Una prueba de sonido para mañana a las 6 de la tarde. Los esperamos aquí en el puesto de Melo Sound of Music con sonido el picudo. Vamos a hacer ahorita una pequeña prueba de sonido. Vamos a mandarles...
Para mañana, el saludo sonidero. A toda la gente que ya nos acompaña, bienvenidos. Sonido El Picudo desde Salinas, California. Hoy en el Soundcheck México 2022. Gracias a toda la bandota que ya nos acompaña. Todos los chilangos, todos los de provincia. Bienvenidos. Apenas estamos probando este sistema. Estamos probando. Ok, ahí está, ¿no? Con este. Sí, Bueno, jóvenes, vamos a dar inicio con esta pequeña prueba de audio. Vamos a mandar un saludo a toda la gente que ya nos acompaña hoy en el Soundcheck 2022. Por parte del Sonido El Picudo ya estamos presentes. A toda la banda, bienvenidos. Esto es Sonido El Picudo. Como dice, sabroso. Vamos a bailar la cumbia. El grupazo Quintana hoy con Sonido El Picudo. Ritmo. Ahí está para mi compadre de audio e iluminación, Jordines, ya presente, como dice. Arriba toda la raza de México, a ver un grito a todos los mexicanos. ¡Sabroso! Estamos apenas haciendo la prueba de sonido. Hoy con Melo Sound. Y seguimos con los éxitos, con Publicidades Hernández. Ahí está para mi compadre Sonido Extreme. Ya nos acompaña desde Oaxaca, México, en el Soundcheck 2022. Sonido Extreme y Sonido El Picudo, gracias. Sabroso. Dice para mi compadre DJ Chirris, hasta Oaxaca, México. Hoy ya te estamos acompañando. La gente de Oaxaca. Dice Impostores TV, DJ Muñeco. Saludos para el amigo Goliat. Hoy con Sonido El Picudo, La Luna. Vaya pero qué sabor para Lady Sonidea. Venga ese ritmo, ese sabor. Hoy con Sonido El Picudo en el stand de Melo, jóvenes. Apenas estamos haciendo la prueba de sonido. Dice para el concepto de audio e iluminación desde Oaxaca, México. Mucha bandita de Oaxaca hoy en la capital. Como dice el ritmo del sabor, Sonido El Picudo, toda la bandita de Chiapas. Saludos a audio e iluminación. Godínez. Hoy estamos trabajando con el audio Madur, el nuevo sistema de Melo, jóvenes, para audio e iluminación. Centauri, hasta el Estado de México y toda la banda ya presente. Bienvenidos. Hoy con Sonido El Picudo, muchas gracias. Estamos haciendo apenas una prueba de sonido. Mañana nos vemos a las 6 de la tarde para el saludo sonidero completo y toda la bandita de la Ciudad de México. ¡Sabroso! ¡Ritmo! Vamos a subirle a la música, sabor. Ritmo. Toda la gente de el Soundcheck 2022. Sonido El Picudo y Melo Sound. Ahí está para toda la bandota de Guanajuato, México. Ayer nos llegaron varios chavos de Guanajuato. Mi compadre de Impostores ya presente.
Hoy para toda la bandota de Sonido La Leyenda. Hasta ahí nomás, jóvenes, la prueba de sonido por parte de Sonido El Picudo. Muchísimas gracias a toda la gente que nos acompaña hoy en este programa tan especial por parte de Melo Sound of Music. Gracias, chavos. Los que quieran que les mande su saludito mañana a las 6 de la tarde pueden apuntar. Ahí está la lista, de aquel lado, ahí están las plumas. Por ahí van a estar las hojitas. Escriban lo más clarito que se pueda porque muchos no les entendí. Aquí estamos para mañana, jóvenes, por parte de Sonido El Picudo. Una pequeña prueba de sonido.